Haleluya, haleluya. Oh, inkosi Haleluya. Ngibahlala phansi bantwana Masakuyimosha. Yabona namhlanje inene. Kuthiwa hayi anizuhlala. Haleluya. Ngizawuqala sezinandi senjeya. My Lord, ngibulisa befundisi otata. Oomama, ulutsha, Sunday School, egameni leNkosi Yesu Kristu, amen. Ndiyanibulisa bangcwele egameni leNkosi Yesu Kristu, amen. Haleluya. Hey, kusasa Nkosi yam namhlanje into ezimnandi. Haleluya. Nandikuzixolisa ke kusasa nje ndithi komana bonke Nkosi yam. Happy Women's Day. Hallelujah. Omama bami abahle Nkosi yami. Bafuzile ke phofu. Bafuza uSara. Bafuza uRebeka. Hallelujah. Yebo iBhayibheli ixela bebahle abo bantu. Hallelujah. Amen. Awu Nkosi ngisikelele bangcwele. Hallelujah. Ya, ngibona kuthabuza nje ke abantu ababathi bangomama bonke apha. Sikulo nyanga yomama. Hallelujah. Thixo anisikelele. Sizole awange ndayazi. Khona izaziso Nkosi yami. Ngoba sinye qhathi. Utata nomama uMolose baswelekelwe ngunyana wabo bangcwele eWelcome. Uyakufika phaa nge-15. Utata ke uthe abazayofaka umthandazo bawuqala ngomso, bawuqala ngomso wathi okanye aba baphaa elangeni, aba baphaa ekuhlaleni. Amen. Ngoko ke bangcwele eWelcome ngomso nawuqalisa ukufaka umthandazo katata nomama Molose. Utata Molose ngulo uqhuba lapha nje abazalwane base-Welcome. Yes, amen. Amen. Injalo. Then ke ngoku enye nenye into izawuncokolwa sinee-groups apha kwiifowuni zethu, kuzawumane kuncokolwe ukuthi hayi Nkosi yam siyovela singootata, siyovela silulutsha, kodwa oomama ndizabacela torhwana basapote oomama baseWelcome ngoLwesine. Amen. Haleluya. Ukuyovela kwatata kwamama Molose Welcome. Nkosi nisikelele. Amen. Ukuba zezo ezaziso. Oh, dade semthombe Nkosi yam. Amen. Thema ndishayine ke bantwana. Haleluya. Amen. Oya. Hayi ke sizoyezwini Nkosi yam. Sikhawulezile. Ngiyayazi nayo ngithathile ixesha elide. Mizuzwana nje kubalwa ndihlale phansi. Olothando, olothando, Sizawufunda uverse 21 kwalo mzuzu. John chapter 11 verse 21. Baba, lizwi lakho malizi. Olithile wena Thixo wethu. Mawusincede ngalona namhlanje, Nkosi. Masingabi sifana nakuqala ngezwi lakho. Izwi lakho linamandla, Nkosi. Izwi lakho, Nkosi yam, lihlaba lahlula umongo ethanjeni. Izwi lakho, Thixo, lisisibane seenyawo zethu. Singakalule kule ndlela, Thixo wam. Sisamile nje, izwi lakho liyathetha nathi imihla ngemihla, Nkosi. Siyabulela ngalo ngalokhu nje, Bawo. Enkosi kakhulu ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Verse 21. Wathi ngoko uMartha kuYesu, "Nkosi, ukuba ubulapha, umnakwethu ange engafanga." Amen. Nkosi, ukuba ubulapha, umnakwethu ange engafanga. Martha luthina indawo bangcwele, siyalazi ibali. Uva ubuhlungu. Ufilisha i-disappointment. Ufilisha i-pain, bangcwele, ngoba akumnandanga uluza lo umthandayo. Amen. Kodwa la mazwi engithi xa ndiwafunda afika inhliziyo yami. Ukuba wena ubulapha, ake ngafanga umntu. Amen. Ngobeneneni bangcwele, many of us, we sometimes live quietly kwezi meko zinje. Sinezinto, Nkosi yam, esiqondayo yoba ukuba wena, Nkosi Yesu, ubufike time, kungengenzekanga oku. Amen. Unge ungaphelanga umtshato wam, mhlawumbi ulutsho. Ukuba ngaba ubufike before ndidiagnose, Nkosi, ngezingafani izinto. Amen. Uba ufikile wena Kristu ingekadisappearishi le opportunity nam ndiye ndifumene. Ukuba wena, Nkosi, ubufikile, zininzi bangcwele, ungavalwanga lo mnyango wekhaya nam ndiye ndingenile. Amen. We sometimes live quietly under those conditions. Amen. Kodwa kwamaxesha esi sitori sikaLazaro ndityhilekelwe nje yinto uYesu benza ukuyiveza apha kule family. Amen. Ngoba xa kubuhlungu bangcwele, eneneni sometimes siyabhadala, sometimes siyathetha out of pain, sometimes siyareacta nje ngendlela, Nkosi yam, engamkelekanga sometimes ngenxa yoba sisiva kabuhlungu. Amen. But ke ngoku kule ndawo, Nkosi yam, uYesu ebazisiwe ngale meko before uba uLazaro kuthiwa lowo umthandayo uyafa. Ezinye izinto aziyobig deal kwinkosi yethu. Impendulo yakhe ivele yathi esi sifo asiyelele ekufeni. Amen. Kodwa siyelele ukuba uThixo wethu azukiswe. Haleluya. Amen. UMartha umazi uYesu as a healer, kodwa she was about to meet him kwenye dimension yepower yakhe. Amen. Yena ubona ngathi ngoku sekulate. Yile nto yenzekayo nakuthi zikhona izinto esizingcwabayo ebomini bethu ngoba sisithi ukuba wena ufike before, I mean, izinto ngezi-turn out ngendlela ebetter. Amen. Oh, Nkosi. But now ndize as resurrection. Hallelujah. Ndize namandla am e-resurrection. Ngokuba sasifunde esibhubhini. Uthe efika emripotela ngolu hlobo. Ah, Nkosi yamathethi nami. Athi ndim uvuko. Akathi ndizise uvuko. Uthi ndim. I am the resurrection. Oh, akadileyanga uYesu bangcwele kuba engayikhathalelanga le femeli ngoba phaya ekuqaleni kuthiwa le femeli uyithanda kakhulu. Amen. Akadileyanga kube engenamandla kodwa uzoveza amandla, amanye amandla angatyhilekanga. Amen. The resurrection power. Amandla ovuko. Athi inkosi uPawulos khona seFilipi chapter 10, chapter 3 verse 10. Ndimaze ukuze ndimaze kwanamandla ovuko lwakhe. Amen. Hey, Nkosi yam, ndifunyanwe ndikuye. Hey, ndingenabo obobam ubulungisa, kodwa ndinobulungisa obubokholo obuvela kuye uThixo. Nothi abasemthethweni ubulungisa, kodwa obubokholo ndimkholo. NoYesu athetha naye apha uMartha, uthi andithandana ukuthe wakholwa ngokubona uzuko lwakhe. Amen. Ngokuba uMartha uyaphendulana noYesu apha, uthi ndiyazi lo onothi umcele uyakunikwa. Eh, ndiyayazi ngomhla wovuko uzawuvuka umnakwethu bla bla bla. Unayo information bangcwele, ngoba sometimes you do have the information but sishone ngokholo. Amen. Haleluya. Ibethe apho ke ngoku. Yiyo le nto uPawulos esithi ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Le ithetha ukuba Nkosi yam lo simamkeleyo amandla akhe bangcwele kuye there is resurrection power. Unamandla ovuko ngaphakathi kwethu. Haleluya. Kunemeko ekufuneka sizijamele bangcwele. My God, sithethe sibize igama likaYesu phezu kwaso. UYesu onamandla ovuko kuqala. Sibize the resurrection power over iimeko zethu bangcwele. Haleluya. Oh, uzorevelela lamandla ngoba lowo uhamba naye unawo amandla. Awanelanga nje ukuba ngamandla okuphilisa, kodwa ngokuvusa nokurestora izinto esezifile. Haleluya. Izinto ezikhanyiweyo. Haleluya. Ndithi sometimes sinawo namaphupha abangcwele sesiwangcwabile. Akakubhalanga uThixo ithuba kuloo maphupha akho. Bakudinga ukholo lwakho. Haleluya. Ukholo lwakho to the resurrection power of Jesus. Unamandla bangcwele. Haleluya. Amen. Xa sisitsho kule story bangcwele, uyobiza uMartha emva kokuba ephendule noYesu, uyobiza uMariya. Nkosi yam, uthi umfundisi uyakubiza uMariya, yena awungena endlini, akakhange ayomkhawulele Yesu, kuba yena uyomkhawulela Yesu bakhe. UMariya yena ubepha endlini ehleli namaYuda ke azokukhupha. Uthi uYesu umfundisi akubiza. uMariya naye unomhlungu, naye uyafana ubuhlungu bakhe nobukasista wakhe, ngoba bobabini mos babhujela abantwana. Haleluya. Kodwa ndithanda umahluko abaphakathi kwabo bobabini. Endithe ndayifuna nale enkosi yam, sengathi masinceda. Amen. Hayi, nayo uyawathetha la mazwi afanayo ukuba Nkosi uba ulapha angingafani umntakwethu. Amen. Kodwa into enayenzayo uyaguqa phansi. Oh my God. Ufike ukuguqa ezinyaweni zikaYesu. Haleluya. Ngoba wathi UYesu bangcwele unguYesu obona enhliziyweni. Haleluya. Iyabonakala the difference between Martha noMaria. Amen. UMaria yena uthi, ewe, nam ndiyayiva le ntlungu, nakum kubuhlungu, kodwa I won't disconnect, I won't. Haleluya. Ubudlelwane bam abuzutshintsha le nto, ndizonqula ndikubude ngoYesu because you are still God, useyinkosi yamakhosi. Ewe, wenzekile, ufile ubrother wam endimthandayo. Haleluya. But you still remain God, usashiyeke unguThixo. Amen, haleluya. Oh my God. As a result, haleluya, nditshilo masingathi uThixo wambona apha entliziyweni kukhona ukulazi kasizwe, kukhona nje, nkosi yam, ukuliqonda nje izwi, kodwa kukhona indlela ukulikholwa le nto ithetha. Haleluya, amen. UYesu sikweyintesakaboni uMariya eyi esiwe ezinyaweni, exhelekile entliziyweni, elila. Walila noYesu, abantu abona kwazi ukuzibamba. Haleluya, ngoba unguThixo intliziyo bangcwele. Hey, awungoThixo nje wento ephuma emlonyeni. My God, hayi, uyagqitha emlonyeni wakho, athula entliziyweni, afika abone inkosi ongaphakathi. Haleluya. My God, uthe abantu bonakele ngokufanayo. Hey, kodwa there's a difference between these two people. My God, omunye uthi sekunjalo, omunye uthi enhliziyweni yakhe sekunjalo. Hey, wena Thixo wami, ndiyakukhula wena, ndiyakuphakamisa. Whether you do it or you don't do it, ayidependa kuloo nto. Kona kubuhlungu. Haleluya. But I won't disconnect ngenxa yento ziyazehleli izinto kanje. Haleluya, haleluya. Kodwa makungapheli ubudlelwane ngenxa yezinto, ngenxa yempindezelo, ngenxa yedelays. Mhlawumbe nakwezikhona iidelays ezikhona, zikhona into ozilindileyo. Haleluya. In the meantime, nihlale ezinyaweni, nqula. Haleluya. Oh my God, ubudlelwane buhlale butight. Haleluya, ngoba unguThixo. Haleluya. My God, ndizawuthi xa ndibona kule ndawo ngenxa kaMariya, nkosi yam, haleluya, zehlile kuYesu ngoba ebona nenhliziyo yalomama. Haleluya. Akakhange ashumayele noshumayela yena, abesithi, hayi, ndiyayazi ngeba ngumhla wovuko, bla bla bla. Haleluya. Uthethe into angayikholwa noyikholwa for that matter. Haleluya. Kodwa lona ufike nje wawezinyaweni. Haleluya. Ekubuhlungu njengaye. Haleluya. Awasika kuYesu wena, uYesu wathi, Nkosi, ndiyayazi bazondivile ngenxa yesi sihlwele. Haleluya. Hey, Nkosi yami, ndiyakuvela wawuxoxela amazwi, wathi vuka Lazaro. Haleluya. Wavuka uLazaro. Bakhona Lazaro abazavuka bantweni. Haleluya. Kodwa yazi kuqala the power elapha kuwe, the resurrection power, nekuthethe ngayo ekwemeko. Haleluya. My God. Iqinisile ke delay. Ndinxaniwe. Ndifuna uba nawe. Hallelujah. He might have delayed. Mhlawumbi udelayile. Kwakho imeko kodwa eyi yahlula le opportunity Nkosi. Eyi wavala lo mnyango bekuthini. Hallelujah. Hleze Nkosi yam. Uhlala kukunye ebhetele kakhulu phezu kwakhe. Le nto. Hallelujah. Kukho into ezilungiswayo for you. Ah, my God. Hallelujah. Ngoba le nto uYesu yenzela yona wenzela singaconfuse. When he moves, akufunekanga siconfuse with human effort. Sicinga uba ngamandla ethu, sicinga uba kuhlakanipha kwethu. Hallelujah. Amen. Ndakubonisa nabo Petros behlamba iminatha benamile. I-professional fisherman. Eyinto ezaziwayo Nkosi yam. Uba ziye elwandle zizawufika zibe neentlanzi. Hallelujah. Kodwa ngaloo mini Nkosi yam akho neyi-one. Hallelujah. Fika kuhlanje iminatha. My God, uyafika. Oh, athethe. Athi fakani iminatha ngasemnyango. Hallelujah. Ubuye umnathi qhaqhekile bantwini. Hallelujah. Ukuze bangathi nabo. Noma besazi baba zii-professionals. Mabayazi noma bebenqamile behlamba iminatha. Hey, izinto Yesu zenzela loo nto phaa kuwe. Hey, ungaphazamisi izinto. Ungathi hey, ndenze kanje. Hallelujah. Ungathi ukuleva bakho. Hallelujah. My God. Bayenzile wasabuyele phaa. Nangokuthi yinkosi. Ngoba kufuneka abantu abangathi yinkosi. Akufunekanga abantu abaziphakamisa. Hey, Nkosi yami. Akufunekanga abantu abangabuzuko. Abantu abangabuzuko kaThixo. Hallelujah. Amen. Oh my God. Ngokuba wena ubulapha. Angingafanga mnakwethu. Hallelujah. Andiyazi yeyiphi yakho imeko. Hallelujah. Andiyazi uba wena uthi ukuba ngaba bekutheni na yaziwa nguwe. Kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje. Hallelujah. Kwenye dimension yamandla. Ezibizayo. Hey! Amandla avuka. Hey! Athi uPetro, hey Nkosi yam, zonke izinto ndizibalele ekuthi ziyinkunkuma ngenxa yokungama kokumazi uKristu. Hallelujah. My Lord. Ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Akhona amandla ovuko lwakhe. Hallelujah. My God. Kwenzekile thatha Samuel. Hallelujah. Siyawabona amandla ovuko naphaya. Hallelujah. Uthi wamthatha umoya. Wayongena echibini. Hey, ngizele ngamathambo angasaphiliyo Nkosi yami. Omileyo. Hallelujah. Hey, bakhona izinto ezomileyo bantu bethu. Ukhona hey yomile le meko Nkosi yami. Hey, yomile kabi. Khona ngimthelele. Khona. My Lord. Omileyo zomileyo. Hallelujah. Uzothi angaphila nalamathambo. Nkosi. Uthi yathi Nkosi. Hayi wawuthi yathi na kwazi wena Nkosi. Hallelujah. Wathi prophet yena wami. Prophet phezu kwalamathambo. Thetha mani. Hallelujah. Ithi mathambo nje. Hallelujah. Akukho khona. Hallelujah. Hlamba khona amathambo nakwakho. Uthi profeta profeta. Hey prophet. Athi prophet. Hey thambo hey thambo. Hey nale thambo. Hallelujah. Oh. It's not over. Muhle nawe namhlanje, ukuthunywa nguMoya Oyingcwele. Haleluya! Ngifuna ukuthi biza phezu kwemeko yakho, the resurrection power. Biza phezu kwefemeli yakho, the resurrection power. Hey, biza phezu kwebhizinesi yakho, the resurrection power. Hey, mabiza, profeta. Hey, profeta ma, ulinde ntoni na? Haleluya! My God, ngoba le isemlonyeni wakho, bangcwele, bendilapha kulo mlomo wakho. Awu, Davide, ulilele lo mlomo wami, Thixo, ngilizulise igama lakho. Haleluya, amen, haleluya. Siyamba nalo Yesu njalo musa unalo mandla, amen. Suba seyingcwaba naleso elingcwaba khona le kufundisa ukuyingcwaba. Hey, uyingcwaba man, please, yacenga kusasa nje. Haleluya, akhona amandla. Haleluya, amen. Hey, Nkosi yami, ngoba empeleni zithi i-situations zethu, when they cross a certain line, bangcwele, hey, Nkosi yami, sithi hayi, sekwenzile like sekulate. Ngifuna ungasho, ngifuna ukushintsha language, and so today sithi indlela yokuthetha. Hey, my God! Hallelujah. Ngoba there is power in the name of Jesus. Hallelujah. Once yathileka lento, oh, and I can stop you. Akho nto yakuyisa. Ike yathileka. Ayifunekanga uyithethe nje. Ngoba wena ayayibona inhliziyo yamaZulu. Akufunekanga ulinganise, bangcwele. Hallelujah. Akufunekanga kumele information nje. Information without revelation. Information without ukholo. Athi uMpostoli Paulos, bathelela lolu lwazi, baluphosa ukholo. Baphosela nayo laa nto. Hallelujah. Kuwe funeka ukholo. Hallelujah. Funeka ukholo. Ngoba uyakubona. Bakhona oMartha, bakhona oMariya. Kodwa Nkosi yami, ngiyuba Mariya namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Ngifike ngigobe ezinyaweni. Ngithi hayi, kwenzekile, yes, kwenzekile. Kubuhlungu, yes, kubuhlungu. Ngoba Nkosi yami, ayidingi uba sipretende lento. Akubuhlungu, kubuhlungu. Singabantu esizozibetha futhi. Hallelujah. Kwenzekile, kwenzekile. Kodwa you are still my Lord. You are still my King. Rule over me, O God. You are still the Lord of my life. Hey, my Lord. Hallelujah. Hallelujah. Don't give up. Ukuba bezikhona umsebenzi ngcwabile, cela uyokhupha. Hallelujah, emangcwabeni. Cela uyokhupha izikhuphe ngegama likaYesu. Ngegama lemagama. Beka kufuneka basenze revelation. Yokwazi lamandla nawo. Hallelujah. The devil knows it. Amadimoni ayayazi. Ulibiza usebuthongweni igama likaYesu. Hallelujah, amadimoni. Hallelujah. They know there is power in the name of Jesus. Hallelujah. Hey, zamani. Hey, ayikho nje. Kodwa funeka batyhile lapha kuwe. Nantsi le nto. Funeka ityhilekile. Amen. Hallelujah. Amen. Yini lokhu kuphela manje? Uthi kahle yami, enhliziyweni yami. Ungabi saba kabuhlungu ngokwenzileyo. Sekwenzekile. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke, please don't disconnect. Ah, Nkosi yami. Ukwenza nje. Hey, ukwenza nje. Hallelujah. Kuqala namandla onke. Nqula, nqula. Khona khona. Amen. Haleluya. Ngenye ixesha udileya njengabo. Njengakule ndawo kaloku mama. Udileye 2 more days. Andiyazi udileye kangakanani moya wakho. Haleluya. Mhlawumbi iveki. Mhlawumbi izinyanga. Mhlawumbi iminyaka. Haleluya. But it is still a delay. Haleluya. Uzafika. Haleluya. Futhi xa esenza hamba ngomdimoni kuphela elakuma phambi kwakho. Haleluya. Hey, no demon elakuma phambi kwakho. Haleluya. Amen. My Lord, may we call Yesu onamandla onke. Hallelujah. Amen. Cela sime ngenyawo. Oh, ngoba bikho yena. Ndifuna ubiza igama likaYesu phezu kwemeko leyo. Leyo kanye usoyimamile. Leyo kanye usothi hayi senamsebenzi ayinawo. Ngoba yeyosuku kaThixo. Le nto uthi ayinamsebenzi yeyosuku kaThixo. Le nto uthi hayi sendinamile yeyosuku kaThixo. Hallelujah. Baba egameni Oh God. Bonga ukuphetha kwakho kwethu la. My Lord, sibiza Thixo. Oh, sithi Nkosi Jehova Nkosi. Oh, kananjalo nje Thixo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Kananjalo mhlekazi nje uThixo. Oh, Msane. Oh, kananjalo Baba wethu engcwele. UThixo ngamaxesha onke. My God, akakufaniswa nawe. Oh, uyaphila. Oh, wena. Oh my God. Kanye nokholo Jehova. Sizalise ngalo Thixo. Siyazi amandla esekhona. Baba wethu ongcwele. Egameni lakho wethu oyingcwele asekhona Baba wethu. Ngoba siyakholwa, siyakholwa, siyakholwa. Nkosi moya ongcwele. Oh, asithandi ukulivalela ithuba. Hleze kungabi khona kule ndawo. Awuzange umamkele uYesu njengenkosi nomsindisi wakho. Asithandi ukuvala umnyango xa sizawuphuma ukhona kule ndawo. La mandla asebenza. The first step is ukuba nawe uzamkele uYesu abe sentliziyweni yakho. Awu, ukuze na ukwazi uwasebenzisa la mandla. Ubumkhona ke kule ndawo uthi hayi mna khange ndimamkele uYesu, khawuleza uze ngaphambili ngale mizuzwana mibini asizawudlala. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hayi, sisindiswe sonke, siyambonga uThixo. Siphakamisele izandla zethu. Sicela uPastor Barnabas azokusivalela. Bawo, egameni likaYesu, uNkulunkulu wethu ongcwele walethu waphakathi, siyabulela Somandla ngale mini yanamhlanje. Enkosi Thixo wethu kakhulu, Moya Ongcwele, sincamisekile uthando lwakho. Unkulunkulu wethu omhle, wenza izinto Nkosi ezisothusayo besingazilindelanga. Moya Ongcwele, sithi enkosi kakhulu Thixo wethu olungileyo ngegama likaYesu. Unkulunkulu wethu ongcwele, isicaka sakho Nkosi usithethisile. Moya Ongcwele, sithi enkosi ngokusithethisa kwakho. Inene nguThixo omele ukuthenjwa, Thixo wethu ongcwele kusemaphakadeni. Unkulunkulu wethu onamandla, egameni likaYesu siyaphuma ke mzali wethu endleleni yonke, sitshiza igazi likaYesu. Unkulunkulu wethu ongcwele, sibiyele Somandla, usikhusele sesisemakhayeni ethu, ilizwi lakho lingabiwa ngumtyholi ngegama likaYesu waseNazaretha. Ufefele Nkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo uYise nobudlelwane boMoya Ongcwele makuhlale kuthi sonke kude kube ngunaphakade. Amen.